angirũkuéra peime porãmbánteva, maitei rory peẽme g̃uarã. Che mbovy'a ikatu hague ñaime oñondivekuéra ko árape ñamindu'umi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãite ha ñakontinuamiéta ko capítulo 27 ko árape otoka ñande ñakonsidera ko versículo 5 hasta el 10 ha del capítulo 27 de Génesis, 27, 5 al 10. Ñandejára ñe'ẽme he'i ñandéve péicha, Isaac oñe'ẽ aja Esaúpe, Rebeca ojapysaka hína. Esaú osẽ rire ohenói Jacóbpe ha he'i chupe, Ahendu nde ru oñe'ẽramo nde ryke'y Esaú ndive. He'i chupe, Eru chéve peteĩ tymba ka'aguy ha embojy chéve ta'u ha'u rire rohovasáta Ñandejára renondépe amano mboyve. Ko'ág̃a che memby che rendu ha ejapo ko ha'éva ndéve. Tereho korápe ha egueru chéve mokõi kavara ra'y iporãvéva, ambojýta nde ru ho'useháicha. Upéi eraha chupe to'u ha tanderovasa omano mboyve. Ko'ápe iñinteresantemi la ojehúva che. Rebeca ohendu la iména oñe'ẽramo guare la imemby ypykuéndi. Ha Rebeca oipota la bendición pe imemby karia'y Jacóbpe g̃uarã. Ha'e ndaha'éi la ohehupa la Esaú. Ha sin embargo ko'ág̃a Rebeca osugeri la imemby karia'ýpe oho hag̃ua ogueru mokõi kavara ra'y ha okosináta la iménape g̃uarã ikatu hag̃uáicha ha'e ogueraha la itúape ha ohupyty hag̃ua la vendisión. Ajépango itríste ko'ã ko'ã mba'e. Oñokontradesi la túa ojeruréma la ha'e ho'uséva. Ha'e ho'use animál ka'aguy ha ko'ág̃a Rebeca he'i, Eho ogueru chéve koráguinte, pe ñúguinte umi mokõi kavara ejapóta la nde túape ho'usehaichaite la tembi'u. Ombotavýta chupe pórke ha'e guasu ro'o la ho'use va'ekue ha ko'ág̃a ojeguerúta chupe kavara ro'o ho'u hag̃ua. Ha Jacob finálmente oasepta avei la isy suherénsia pórke ohupytyse la vendisión. Ha pe vendisión jahupytyse ndaha'éi pe tape Ñandejára olehi va'ekuérengo, péva peteĩ akã rasyrã. Mehoreteve jajapo siémpre Ñandejára ojerurehaichaite. Ko'ápe la sy ha túa noñemoĩ peteĩ ñe'ẽme. Oreko ha'eháicha la hi'ího favorito ha upeakuére heta akãrasýpe ojecha hikuái. Así que che angirũ, ñaaprendékena ñande la lección ko'ág̃a. Anítei jaheka pokarẽme la bendición ñandejupe g̃uarã ni ñane familiape g̃uarã. Pe Ñandejára ome'ẽsemihaichaite ñandénte tome'ẽ ñandéve, pórke upéicharamo javivíta ko yvy ape ári py'aguapýpe añetete. Ñandejára tanemoirũ ha tanderovasa ko árape ha tehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.